Tükünden boluktun bir Gerasimov'ta elbeğoğla cege gettirir. Ulan olbut oğlan canattaq. Ulan kıspıtmışıya. Orta ol etçimen, kıra ol nürgün onunla ol. Kıra kıspıt dayanına gel. Bihigi oğlar butun hakalıyı da hatıyıbıt. Ol kurduk barı sakalığı attağıttar. Sakatılın bastan bilekteğ bollağı yoğular. Ol kenditten kaya bağır omuktuğun öğreteğtağıttar. Ol kurduk cebitiyer o hakalığı hangara hatıyıbıt. Nuçada tılı kıbıttağıtlarına sakalığı könlerin verebit onu koybutun. Ondan sakalığı kinige bihiyaka cebitiyer elbek. Sakalı ostoriyaları kepsibin diye olur. O diyarı hıttan ostoriya isterler. Hakalı röner bekte istebit. Kepsenler radyandan aras kepsenler istebit. Ona elbek kohon ırı küreğer kıttabıt. Bihigi ebebit Evseyeva Maria Afanasyevna Kependayge Oloqtoq muzeyga türtәчиннән булар, türtәчиләрдән бидәстәре булар. Ол курду кинел бахылларга библиотека олалабда. Мен манна кийтигеләр бер кинеге боготун ахтарар генә тәсеннәргә. Кинеге боготун муньяр атылахар итә. Ол курду билген минеме онны кынатыбыт биге. Билинге уягатал бэх огону хайыннарар кинеге бога таккар олонтон көтүппәккә атылхан оголор бутун жарыкты хатыбыт хакалы сиери тому тутухалларын курдук беретебит биге эхебит Герасимов Иннокентий Гаврилевич Добун бу кингелере биге хабар бартабаллар бары белән ахабыт онна биге мен хор манна кийиппин оны кергеним Гаврил Иннокентьевич эмиянха хүддэх бай хакалы туллах эте кинге ватна агар эте онна олонхону эбебит Евсеева Мария Афанасьевна оголор бар итиннерен кыраолум олонхохот эте диттакка хеджет онтон боллагына кыйым ийе Doğqa 5 saatdan oluq ağardı, ağbıdı. Tabii orada bitten ikinci ağalt evet biblioteka al diye ikinci ağtıraç. Neden bu olur bu temi biblioteka ikinci alışsandan nara. Minadım. Bugün Gerasimov. Ben selam gümmel. Bu nigane belastaydı. Ular takmana yırtılgıhıt bu arabın. Ivan Gavrilevich Alexeyev atının Kahan ağamın bastı gördel bol buldum. Üçür gününün min adım Gerasimov ölçemen. Men mağnaygı kulahı bütel bittim. Bu ebem olbut kınıgaları ahtım vanız oluhudatım. Min satalım bas aykis klaska balığa. Hadi kuda. Sakalı günü ağın, sakat olun, öyle tutun. Sakat